Puilano jotono no hambai ma rwo, tamni hinkhe norok tini swk jora ano support khai tongma bagwi norokno paiphlaiya hambai ma rwo ang. Haikhe norok chini Dabugrani mwnwi kothok kokthairok khwnai naidi, tai subscribe khlai rwdi, bini kokno chajak khe ba like rwdi, comment khlai rwdi, share khlai rwdi. Norok ano bwswk jora support khai man khaidi, norokni hamjakmung belai khe nangwi tongo ang tabuk. Norok share khlaidi, like rwdi, comment khlai rwdi, hambai. Ani achaimani kami Phantok para. Ang tongo tabuk bwrwini para. Obo hwnkhe Narayan Khampar para. Ano hwno yathek bara, chwla sitwra. Ang bo sachung sachung anya nanya khe naio khachi ma tongjak bla. Kokoro tongo chwla sitwra nakhwrai bara. A bagwini style payokha ani tabuksa jora. Yakungo su juta, yaktugo gori, nokol chosma, ani sago kwrwi mungsa wanama. Bura ang bwkhanai phurka, ang ba bura twtwi tongna rwngya da wngkha. Bura wngwi bwkhanai phuru, bwkhanai kosom rong rwo, chwrai hwnjakna bagwi. Jami mung phano twiya, bwkhanai kosom rong rw phano ang le tai chwrai wngya. A bagwino ang khe bwkhanai kolob bo rwya. Agini dino bwkhanai kwchak khorok thokwrwi hwnjago bigra bwsa. Tabukni dino bwkhanai kwchak kwkhrang rong rwnai khe bo se hwnjago gwnang bwsa. Agini dino sut kisi kwpla yasku kanai hwnkha hwnkhe hwnjago kobor hai. Tabuk hwnkhe bo se nayok hai. Borokni tomung chamungrok pherka. Kisi kwpla tomungrok tabuk kanai se bo se gwnang hwnjak pikha. Borokni chamung, borokni kamung pherka. Agi chini jorao nwngbo chuwak, tabukni chwrairok khe chao drugs. Ani dadosong, ani bwsa bwtwirok, ta chajabaidi norok drugs rok. Drugs chamani belaino hamya. Kaham tomung tongdi, kaham chamung chadi, kwbang bosor thangwi tongdi ani dadosong. Norokno hambai chibai tei yapharo jotono hambai. Ani video naidi, like, subscribe, comment khaidi, ani dadosongno hambai.